Ishoboka bikiri mu maguru masha. Tora isakoshi yawe, ufate inzira wigire. Jewe ahantu ngeze ntaco guhomba mfise. Nagira ndakubwire sha ko iby'iwawe byose ndabizi. Uriko uravuga ngo ntuzi yawe, urazi yogira ikibazo twomurondera ku gatwe k'iwawe. Cyane n'abafite urugendo rwa cyane. Nsanzwe nkora njeje amatohoza, ndi umupolisi. Ndashaka ndakubwire kino kintu, urondera ahantu ho kuca. Ubuzima bw'urukundo, ubuzima bw'urukundo, ubuzima bw'urukundo ni inkuru yandikwa n'imitima ibiri. Wanje naho nkiri mu marira, umutima wanje urakubwira ukuri. Naragutoye uri agahinja, wari wenyene atawe wo kukwitaho. Imisi nijoro ndakurera, ndaguhobera nkiri mu gahinda. Sinigeze nkwita uwo natoye, kuko umutima wakunze ng'umwana wanjye. Sawa. Nakwambitse urukundo. Wena mwino nzu navuze ko hahora mudusha gusa, none we nawe wabaye iki? Utanguye no kurira. Habaye iki ko mwino nzu hahora udusha gusa? Akeba birebire, akeba ndakwingenza umbwire ibanga aho nzira. Ibanga? Ibanga nyabaki? Ubundi ko mwino nzu hahora udusha twinshi, ivyo vy'amabanga navyo bije gute? Ni ukuvuga yuko atavyobye, ndakwinginze mbwira ibanga aho nzira. Sister, je nta banga na rimwe ndakuzira wewe. Ico nzi co nukuri sister wanje nkunda kandi ndagufise uruntu. Ivyo vyo ndi mu banga, je nta banga, iryo banga noba nzi utobuze iryo bari bangiriye kweli. Ahubwo binangaje ingene sanze uriko urarira, imyuzure yakurenze, ivyiyumviro ni n'irya mbere je ndakubonye umeze uko. Bwe hanagura, yaba ihanagura ayo marira niyo myosori yakurenze. None sister, ndakubaza, ivyo bintu vy'amabanga wabikuye? Urukundo ari rwo muryango, none jewe ngirinde kuri wewe nimba nakubereye ubuhungiro. Akimu, azi ko mama afise amabanga menshi. Amabanga nyene ya mama, mama ategerezwa kugira amabanga menshi kuko mama n'umuntu akuze, eh? Shakimu, aho wabuze ko jewe nawe gushika. What? No, c'est pas possible, ivyo bintu ntibibaho, ntibibaho. Hama je ndagiye kuko ahanini niwe nari nje kuraba. Oh, ariko wari kwihangana. Erega nubwo yagiye ntakunda guteba kenshi kuko aba afise ibikorwa byo gukora ngaha. Oya, urabona ko maze n'umwanya munini kandi ataraza. Urumva sinoguma ndamurindiriye, hari ibindi mba ngiyemo gukora. Ahubwo uramubwirira ko nari naje kumuraba. Ahubwo nyine sha, bwize n'icyo unyibutse. Ive, uzi ko hari umuntu w'umuhungu twahuye arakumbaza, arangije kumbaza aca ansaba nimero yawe. Umuntu ameze gute? Mbo yari umuhungu nyene avyibushe muga atavyibushe vya hatari. Mu bisanzwe sinovuga ngo aravyibushe canke ngo aronze, yirabura, ariko yari yambaye imavingi. Uzi ko yansavye na nimero yawe, nkumva binteye ubwoba, kandi yatanguye akumbaza ngo Ivete, akumbaza mu izina, sivyo? Ariko ce ndatanga, ariko aransaba nimero yawe. Je nanibaze ko bayifise, wumva vyanteye kugira amadidane mu mutima wanje. Woba umuzi uwo muntu? Sha, ntawe nzi pe. Ahubwo uwo muntu yoba anzi izina ata nimero yanje afise nuwahe? Vyagumye binzanira amakenga mu mutima wanje. Sha, ivyo biteye amakenga kweri. Jewe uwo muntu ntawe numva. Ni ivy'akazi? Sha, ntavyo numva pe. Canke nta muntu waba warigeze gutuma nk'akazi igihe utari bwaronke nk'akazi, Ive, burya? N'ubu? Eh. Sha, nukuri keretse naba namwibuka. Nta wundi uwo muntu kurambwira ntawe numva, nta n'uwo ndiko ndatora. Ahubwo shaka kumenya ubundi andonderera iki. Ivyo rero nivyo bica bigorana kumenya. Urumva isi, jewe nta nyishu na wewe nta nyishu. Urumva reka turindire, ngira ngo muzohura akwibwira ico ukenereye. Ah, sinzi pe. Ivyo ntibibaho, ntibibaho na gato. Cyo kuko ndakuzi kuva ukiri muto, ndakuzi neza neza ko uri mushikanje. Ivyo rero vyo kumbwira ngo nturi mushikanje, sinona bitahura nta na gato, nta na gato. Uri mushikanje. Kanihorera gusa umenye ko mama ubwiwe ariwe yabinyibwiriye twicaranye. Yes. Ndi mama ko mwino minsi afise udusha twinshi. Mara ryari ibi, mara uno munsi ibi, na ryari azotuzanira ibindi. Mama asigaye afise amabanga menshi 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 cane. Mwino minsi yose sinzi n'ibintu vyamufasha. Gusa sawa, je ndabizi ko ata wundi mushikanje mfise, kandi urabizi ko ndagukunda, kandi nawe urankunda, sindabishidikanya, sivyo? Je kuri jewe twovukana tutovukana nta na kimwe bimbwiye. Je kuri jewe uzoguma uri mushikanje nkunda, nubaha kandi nsonera. Rero kuri ivyo mama yakubwiye ntubiha agaciro, kuko twarakuranye. Sinshaka kubona ubabaye, sinshaka gusubira kukubona uriko urarira wicaye nk'uko wijurigiriye mu ntebe, uri mu vyiyumviro sinzi. Ivyo nivyo ushaka vraiment. Please, ndagusavye turishe umutima wawe. None wewe ntugomba unyemeze ko tuvukana, kandi mama nawe yamunyibwiriye neza ko tutavukana? Zawadi, jewe ivyo mama yavuze nta gaciro ndabiha. Jewe ico mpa agaciro ni ubucuti, ni ubuvukanyi, n'imyaka tumaranye. Nta wundi mushikanje mfise atari wewe, sivyo? Ndabizi neza nawe ko ata wundi musaza ufise atari jewe, sivyo none? Akeneye kumena umutwe ushaka. Sibyo? Reka sha, mama amaze kumbwira ko nari umwana wiwe, ntunyumva? Vyaye nimba urukundo ari rwo muryango, none jewe ngirinde kuri wewe, nimba nakubereye ubuhungiro, tunyime izina rya mama. Ntumbwire ngo si jewe nakubyaye, kubw'urukundo nakweretse n'indero ndundi naguhaye. Oh, kuba ndakwaburitse ngaha, nizere ko unyibuka. Kuba ndakwibuka aho ndakwibuka. Oh, ni inshuro ya kabiri duhura. Nagomba ndakubwire n'ikintu. Ico nakubwiye bwa mbere uracibuka. Sinzi ko wataye ico nakubwiye. Sha, ndavyibuka aho ndavyibuka, ahubwo sinatahuye ibyo washatse kuvuga. Natahuye. Sinabitahuye kweri. Sawa. Bwiza rero nkubwire. Nimba wikunda n'ubuzima bwawe, inyuma ya kintu. Akimu? Akimu noneho uramuzi? Zohora umva nyene ko ndabazi. Nyene n'imburi ya nyuma ndiho ndakubwira. Canke imburi cyari rwamanya urukundo. Ndakubaze, we kwanza urinde ko mbona umenga ukurikirana ubuzima bwanje? Ubundi ninde yakuntumye? Ushaka kumenya. Mbaza nkubwire, ntukamenya. Kuko uramutse umenye, ubuzima bwawe bwaba burangiye. Ahubwo ico nakubwiye n'ikintu. Nimba uri tayari guhanganira urukundo, komeza umwete kandi ukomeze n'umutima. Kuko ndakubura irya nyuma. Ufise ubwenge buri mwakira. Ninjira muri uru rugo nizeye amahoro, ariko amaso yawe mabukwe yambwiye ko utankeneye. Nagerageje kukubaha no kugukunda nk'umuvyeyi, ariko ijambo ryawe ryose rintera marira mw'ijoro. Mabukwe we, ngira umuntu, kubera iki unyaka gutyo? Nanje ngira umuntu. Wewe nkumi yazanye inzobe abandi birabura. Safi. Eh? Eh, utavuka warainza. Eh? Ah, ya wamuhimbiri mutari hehe? Shaku. Eh? Nagira ari iwawe. Yazindukiye nawe n'umukoshi ndakese. Arazinduka nk'umukoshi. Yazindukiye he? Eh? Uvuze gute? Iminsi ntamubona, nta kirundi wumva. Eh, kaza. Ubundi nari nzi ko ari iwawe. Canke kubera naje umenga nanyweye ibimogi, niyo mpamvu ushatse kumbwira mbwira iyo ari nani ndamubwira. Oya, sinari. Ntamubona. Atarara ngaha. N'ubu nari nzi ko ari iwawe, ko ari uwo mugenzi wiwe. Nari nzi guca unankuza, nawe usigaye ngaho. Abwira umbwira yuko iminsi 3 yose iheze katava. Adataha, nta numva basi ngo mushikanje yambwiye iki, atari ikintu na kimwe. Kandi ukaca wumva unezerewe. Umunezero wiwe niyahura. Eh? Uyu Usa n'umuntu kwere yabuze. Oya, washaka usange nicaye ngaho ndi mu kiganza ndiko ndarira. Oyaye, ndashaka nsange wahenereje amakuru hejuru. Nimba ari ibyo uvuyemo siyo. Umviriza nakubwire, urya muhungu ukazomubona, sibyo? Ndakubwira ko nanje kumurondera, hari ibintu yari yarambwiye. Ahubwo ni namubona, ahubwo wowe niwe muntu umuzaniye. Ndamukuzaniye je? Undi niwe muri mugenzi wiwe, si umenye yaje. Ndakubaze kwanza, reka yari yarambwiye ndanumva mbwiye, urumva, urabona kurya mushikanje muri je ndamuronderera araheze nimba ari ukwezi muri je ndamuronderera umukobwa muzima nkawe, ufise inzobe nkawe, urumva ubwo buntu wishira ku bandi wowe nk'ubu dahari twokwinjira ngaha aha nyene moja na moja nakupatia dika. Mva hejuru. Ah. Ndiko mubwira. Mva hejuru, nimba wabuze iyo uza koga ku bwenge. Eh? Ubundi je nibere mu vyanje kuba musaza wanje, ndataha nawe uzanye ivy'iwabo vy'uburofa bwa Reka inzara. Mva Inzara. hejuru. Usanga impamvu ataza ni kubera ko avuga ati none nze ndamuha iki, amenyereye ndamuha n'5,000 bimeze uku nuku, reka n'umuhungu kandi nawe urakwiye gukora. Erega siwe tuvukana wenyine, n'abandi babiri. Ubundi wamvuye hejuru, sinzi ikintu ushaka. Abantu bagufi n'ikibazo, ndebe nkawe ntere ico gikombe, ndabizi nabibonye wewe. Umviriza muhungu, je ndabona ko umwana wanje ariko arononekara. Ibyo ndamubwira sibyo ashaka. Ikintu nyamukuru nkeneye, nshaka ko mumushimukana urya mukobwa, kandi bitarenze ejo muzobe mwamushimutse. Bose turazi ko akazi kawe dusanzwe wakora neza, kandi ndazi ko twizeye, kandi nta kazi na kamwe twikigira katunaniye. Ubu uko ubishaka kose niko bitegereza kugenda. Nimba ushaka ko tumushimuta ku munsi w'ejo, akazi tuzakakora nk'uko gakenewe, kandi tuzakwereka ibimenyetso. Je ndabona ko vyanse ko tubana na mama, vyanse kandi ewana hatari. Rero niyo mpamvu ndiko ndagerageza ibishoboka byose kugira ndonke inzu, ndabe ko nova muhira kwa mama hakiri kare, kugira ngo dutangure gupanga ibyo kubana. Je namaze kuronka ngomba. Sawa, hari n'amakuru meza kuri jewe amasheri nca ntangura gupanga ivyo mariage, kandi rero jewe sinshaka za kanzu ziciriritse, nshaka ikanzu nyene irenze ku buryo bazombona mu rubanza bavuga ati wawo. Amafaranga si iwawe, si uyakorera, kandi yose uzoshaka je nta ngorane, nta kibazo. Nizere akazi isura kazi, nizere ko utazongoza ivy'amakanzu n'iki. Ahubwo ikindi kintu gihari, nitwamara kumushimuta, mbese tuzomwica, tuzomukoza iki? Ikibazo ciza cyane. Mukamara kumushimukana, ahantu muzoba mwamushize muze mumugumize aho nyene. Ibisigaye nzobibabwira mu nyuma. Mama Shu, wowe panga ivy'iwawe, je nanje ngira ngende panga ivy'iwanje. Mugabo igikuru ngira mbanze niruke n'inzu, kugira mbanze ndonke inzu, kuko sinoguma mpanga ibintu ata nzu dejo ndaronka. Ngira mbanze niruke n'inzu, ninaronka inzu ndibaza nzobikumenyesha ko nayironse. Hama wowe genda ukomeze upanga ivy'iwawe, nanje ngende panga ivy'iwanje, tuzoza turabwirana nimba ari igikenewe, canke umuntu wese abwire uwundi ahagejeje, sivyo? None kutanga. Tiger. Machine. Ego. Kisu. Sawa cyane, mbona uri musi umeze neza cyane. Siko dukoranye imyaka myinshi rero, jewe ibintu byose nkora ibintu biri ku murongo, abo bose ndabizeye, abasore banje narabakirise. Sorry. Hello. Ya, sawa. Ah, okay. Reka ndabe. Nimero ni shasha ntabwo nari ndayizi. Reka ndungike umusore wanje nizeye.